de ngo? Pien nongo watweyo nabe ot bel malo i primary ka movement. An dok odwogo woko independent. An dong amito apeny en ni en tamo ni peko pa Bader tye ngo? Myero ka anonge apenye. Pien ki ineno anena calo en aye peko pa Bader. Ci dok bino acung independent ni. Kanja i Pajule dong tye ka coko posta ne en kikome dong. Pe be dong tye wa ki agent. Ocoko woko oketo i nge mutoka. Cito nino adek yaka dok odwogo dok oketo en kikome jengo en kikome. Ma kubede wa wek giting calo odongo be nongo lutinge ne cing cok miya aryo. En dong gitimo ne en kikome kanol kulu. Mony kara pat ki keya. Ma alego alega, onaka nen awaco ni pe abilwongo nying ngat-tu but okwanyo gen i kom obwoyo pe adada. Okwanyo gen woko, dano ma konye pe. En lutino matino ma gunyweno wiye en ocen Justin kubedi ni contraction company i pukor kuca gitye kurogi ki panga i pukor pa nen. Ot yat in icako ki yubo coron, icako ki yubo placenta pit, nongo ibiwango ibibolo cen anga kun nongo kome ot yat pe. Aya, kampani me yubone bene contraction company ne wegine ngene. Kampani ne ka icito i government office, director ne tye Komakech Christopher, director mukene tye Jen Justin, director mukene tye Odeba. Gin dong gitimo business ki district. Ka dong guo kany, guyero dong atamo ni myero kiyeny an ginek an wek dano oywe. An gire dok an acako bedo peko wunu. An abedo pe i opic ma mwaka abic. Wawekigi yo. Wun bulu, ka ikelo dako manyen gang, pe irwone ka ryemo dako macon. Obikeli peko. Ikeli peko. Ka iwilo ywec manyen, pe iwango ywec macon. Manyen-ni nongo wilone ngo bene pud tye. Koni i nge cabit acel aryo iwaco ni aa wek pe dong aywe ki ngo macon. Co kwir pa dee opoto. Christopher Komakech omera kwana tye MP kero ma an atye kede kubedi pe rom ki mege mege pe nucu pa mega. Layata opoto ki lawok. Man en, an atye ka cung independent, alamana tye kandela. Candle, Electoral Commission omiya agulu, akwero, omiya cupuria, akwero, omiya odilo, akwero, omiya kom, akwero. Magi onyuta candle awa iweka eni-ni. Pingo? Pien an aye, amiyo kwona weng pi Acholi. Awango oko wek ami mac ki dano. En gin oweko ayero kandela ngo? Enu, candle. Kumeno ko? Ma wan atye atwaro balalo kany ni balalo must go ni, dong jo mo ayero opic tye kwede. Limo mot ka gero biye opeke ka juko wan mege icung ki i biye pa ngat ogero. Omyero onong twol gwala i biye. Nongo gitye kwene. En ma odong acako operation me juko wang makar lumuku ki power saw ni kona party MP ni nongo gin gitye kwene. An apenyo onongo gitye kwene. Wagoyo lulokke kany, watimo wadwogo adoyi kikome. Ogoyo dano, an aye kong oneno agoyo dano cok odoo alip aryo. Wawoto calo adoyi, warumogi aruma, wamakogi weng, mogo wamako pyeraryo, mogo pyerabic, dong inen tic Acholi. Goyogi goc mo, lalok adek peko ma cene pe cobo. Bedo ni how much, how much ko, how much, how much, lok ki lok ayat. Ka bunga obino kany wabikwo ni mutoka nongo battery megi, taya megi ngo. Naka gucako aa aya, odongo oto mo neno tinni ma myero okwo ma pud kwo, oweko tin road block tye i awere, kworo lori makar, road block tye puranga, road block tye i wi ajwaka, dong cing bene okwoya. Pien ka kitongo yadi weng, kitongo yaa weng me wango makar, kwo dok bedo tye i acholi kany. Oro en tye ka bino i kuru nenone. Wacung matek pi kare. Pe wakuro. Bedo calo ka, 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 ka pe gikete line up. Ka koc owaco ni bed ajogging, in ibed ajogging pien nongo koc ngeyo ngo ma ngo. Ngwec, ngwec, ngwec dok, ngwec dok kuca. Pe wakuro iye, omera, ka nongo ni wakur iye, nongo lulokke dong ocako cuno wa monwa. En ki cene makar-ni. Gin me adek mapat-ti pud me acel awacciwu, kwowa peya kiculo. Me aryo awacciwu, lutinowa pud tye i lum. Me adek awacciwu ni Pader District Local Government mito akonya, pe jalle. Obedo bene wek inong tic myero imi milion abic. Myero imi dyang acel to District Service Commission. Koni ni acako apokapoka, an pe amito apokapoka but kobedo i pol lutino ma tye nongo tic i Pader District Local Government tye lutino lame. Pe bedo lutino ajoli. Eh, eni pe ni apokapoka, wan omare. But myero kinen ngo? Ka kiweko latin pa nyeki boti, pito megi bene pito ngo? Igwoko pok bedo maber. Me angwen, pi VDM, VDM. Wun wulwongo ni PDM, an adek lwongo ni PDM, an alwongo ni Village Development Model. Pien man atye i parliament nongo wamoko ni cene PDM i Acholi myero obin i village, pe gubin i parish. Pe obed Parish Development Model, obed ngo? Village Development Model. Pien parishes ma tye i Hoima and Masindi dwong loyo parishes ma tye i Gulu, Kitgum, Pader, Amuro, Nwoya, Agago. Dwong loyo. Pien gin obedo anya i parishes, wan obedo i lweny. Parish wa nok. Ongany tye parish wu? Eh? Ongany ki kene ka icito i Hoima kuca nongo tye parishes abic. So ka gitye ka kelo PDM, nongo gitye ka nyayo lonyo bot jo mulony. Kit ma Baibul waco ni ngat ma tye kwede kibimedo, ngat ma pe kwede kikwanyo. So wan kare ma wamoko PDM i parliament, an odonga, Professor Ogera atiyo ki, wawaco ni Acholi myero kimi cene village ki village. Tek waa ki i parliament ni tap, kitye ka miyone ngo? Parish. Me acel, kwo pa Acholi ma obedo i kam mwaka pirudek, dano muto, jangi ma kikwalo i pyeraboro wiye abiro wa tin gamente me Uganda peya oculo. Owinye? An wora Lyella James oto, kaka Lamogi Dee, lakwara Lyeli. Dyangi wa me gangwa ma kikwanyo dyangi 51 wun wungeyo 87 dyangi ma kicoko ki kany. Den mi dyangi ma gamente me Uganda myero ocul Acholi myero ocul lwak lungany myero ocul Pader weng ki Lango weng tye trillion 37. Trillion adi? 37. An man myero wuwiny maber. Gamente me Uganda myero ocul pi President Museveni. Lanca awaco ki President Museveni bulu ma tye ka winyone oyomo iye marac. Awaco ni in pe ibibedo President me agikki. Winye? Kadi ka President moni oa i nge Museveni pien Museveni dong cok to. Mwakane dong 88, en bwolo dano ni mwakane tye 82. Dong bene ki kwir pe dong obal cawa iye pien gitye ki yo ni obikato kwir. Ka ngat romo gweto Museveni gwet agweta pe obedo abaro wi dano. Owinye? Pien cura ne pat gin obino ki muduku ci kiboyo aboya kiboyo aboya ki ballot paper. So en oweko bene pe abiwoto kany ka wa dano ni go people power Bobi Wine mo pe abicwalo wa i okuro lango. Kana ka dong cok to, gwec ma gwe ma giki ni gwec ki rac. Ka omako cungi, in dong ngo? In pe iworo dong. So, wungany kany ko acikwu, lok mi opposition people power ko omak brek iye. Uganda biloke weng lawang acel. Tye niya? So kong wacikke ki konyo paco, wacikke ki gwoko gang aye. Because pa dee ma tye ka dok cen ni, president pe olokke ba. I kare gudongo gi nongo president Museveni ku, en onongo pa dee tye cito malo ku. Obedo president olokke? President pe olokke, tela ma piny kany aye ngo? Olokke. Ma nyuto tela ma piny kany i ca. So den pa Acholi myero gamente me Uganda ocul. Koni ngat moni penyo ni, In ibedo i palament pingo iweko pe kiculo? Myero kipenye ni, Kiculo i districts me Acholi weng pa deye pe kiculo? Pien peko ni bene tye Nwoya wa, peko ni bene tye Amuru, peko ni bene tye Omoro, peko ni bene tye Kitgum, peko ni bene tye Agago. Ka neno dong kiculo i district mukene ma pa deye pe oculo, pe kiculo nongo waco ni bal ango? Peko tye ni Museveni dek culo ne en, an atye waco ni en pe obedo president me agikki. Ka en oa ma pud wan okwo i kwo-ni, ka wanongo president kikome-ni, kibiculone. Meno ticca pud odong tic acel. Ka wun wuneno ni kero pa Christopher me lubo kor gin eni loyo, loyo mega an loya, ci nongo agenye nga? An aneno calo kerona. Tye dit me cobo lakwede lok eni. Dok acwele weng te neno wunu ngany ba. Wang acwele weng tye pa dek. Kwota gac me politik tye kwi aryo keken, kwi adek keken ene kimito niang rizalle i acwele ma wa tin MTV owaco nongo ni kimito wot kwede ka. Kwi pa Olanya Gilbert, kwi pa Norbert Mao, kwi pa Odoko Ato Atum. Mukene dong lwoko kor dano. Ma ka Rubanga oweko an aye agweyo penalty-ni, wungeyo angeya ni wang aneno yenge. Pe dong bene myero cwinywu ogur. Gin acel mudong eno, me aryo, me aryo, Rubanga alegi, an pe alego dano, dano oyela. En ma abedo i lobo Spain, aa ki i Madrid aito gar wang cawa angwen, acito i kabedo ma gilwongo ni Alicante, Alicante, ka rwatte ki padi ma munu mubedo i Gulu Cathedral, Father Carlos, wun wungeyo Father Carlos Rodriguez, kom munu ma loko leb ngo? Leb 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 Spanish. Acito wa gange acamo karama gange. Lok mo aloko ki kunnu, wa a wacito i Central Africa ma i Central Africa Republic i district ma kilwongo ni Obo, Obo District. Wacito wa i radio program ka loko leb Acholi-ni. Ki kunnu Rubanga oye wacito wa bot lutino me i lum. Wanongo lutino ma wun wutamo ni guto-ni pud gitye i lum alip aparacel. Jo ma oyeko go yubo lyel-gi gikwo. Ka ngat mo ma tye ka loko pigi peke bedo calo pigi lutino wa. Lutino mogo gibyelo abyela ki ongany kany gingolo kwedgi wa i Sudan. Ma i program me dug cen paco ma waloko kwedgi gitye ka legowa ni waleg gamente me Uganda gidwok UPDF cen i Central Africa pien gin gimito lwi. Ka gilwi ka gicito bot mony me Central Africa mony nekogi o. Myero gidwok UPDF cen. Na an gin acito alok kwede ki kwede ape MP wa. Ka icit lok winyo in gire ni poto piny. Ker dong pe an angeyo gin ma myero atim. So lutino en ni pida. Acel amako cal kede acito wa ka nongo bot minne. Dong tye leftenant. Gin weng oloko nyinggi o pien pe gimito ginge. Wi an nya ma gang okot en ki kany dong alwonge ni Odhiambo. Pien koni gamente cito yero jo gangwa. Alip aparacel ma process me dwoko ki gang wun tye poko ngom woko i kin omego ba. Mogo mere oto ento polle kwo. Me wot ki kunnu me bino kany ki mail alip acel ki miya aboro. Me wot adui nwo ata Fulani ma a ki West Africa tye kunnu, SPLA kunu, adui pa Dinka kong keken me South Sudan cok 55 wiye abic. UPDF nongo tye kure akura kany kinekio kadi ka ilwi keni. So lutini girumo wigio. So man mito mito dano ma ngeyo ola ni wakony kome loko kede. Otii Vincent bene ogoyo cim ni acito acung loya ire obedo i ma gigine Dominic Ongwen ma gitye ka temo ne i Holland. So meno pud aneno ni tic mudong. Ka wun wutimo jami rucu rucu ni dong wun wukwo jo me i lum dong obedo i lum Rubanga bipwodi wu pe wuket nya iye.